ሰላም ተኸታተልቲ ናይዚ ቻነል ከመይ ትኾኑ ፅቡቅ ክትኮኑ ናይ ወትሩ ትምኒትናን ባህግናን እዩ ሎሚ እውን ከም ወትሩ ልዑል ኣገዳስነት ዘለዎም ዝበልናዮም ዜናታትን ትንተናን ሒዝናልኩም ቀሪብና ኣለና ክሳብ መወዳእታ መደብና ምሳና ክፀንሑ ድማ ብክብሪ ንዕድመኩም ናይ ሎሚ ኣርእስቲ ኤውሮጳ ኣትይዎ ዘሎ ቅልውላው ክንርኢ ኢና ኣሜሪካ ዝኸዶ ዘሎ መንገዲ ክንርኢ ኢና ራሽያ ዘጋጥማ ዘሎን ዝኾነ ዘሎ ኩነታት ክንርኢ ኢና እሞ ልዕሊ ኩሉ ድማ ዩክሬን ኣብዚ ኩሉ ድራማ እንታይ የጋጥማ ኣሎ ድማ ክንርኢ ኢና እዚ ልዑል ኣገዳሲ ፍፃሜታት ኢና ክንርኢ ኣብዘን ዝሓለፋ ሓፂር እዋን ዝግበር ዘሎ ቅልጡፍ ለውጢ ናይ ዲፕሎማሲ ይኹን ዋላ እውን ኣወዳድዓ ናይቲ ኩናት ክንብሎ ንኽእል ኢና ብኩሉ መንገዲ ክንሪኦ ክንፍትን ኢና ላይክ ምግባር ሰፖርት ምግባር ክሳብ መወዳእታ ድማ ምሳና እንተፀኒሕኩም መሳጢ ዝኾነ ሓበሬታ ክትሪኢኹም ቸው where do we start መጀመርያ በቲ ኩሉ ግዜ በዓል ውራይ ቡን ይጀምር እስከ So Europe is a divided house. Ukraine's president tried to rally Brussels, but he knows this. Without America's security umbrella, Europe itself is vulnerable, and the US under Donald Trump is folding up that umbrella. It wants allies to pay for support, and it is asking for a hefty price, a price which Zelensky has refused to pay. So this is how things stand. American support is waning, and Europe is weakened. Then who can Zelensky turn to? The Ukrainian president is looking for... So እንታይና ንርኢ ዘለና ብሓፈሻ ዩክሬን ኣማራፂታት ኣብ ዝስእነሉ ግዜ በፂሑ ከም ዘሎ ኢና ንርኢ ዘለና ኣሜሪካ ጠቕላላ ነቲ ዝነበራ ሰፖርት ወይ እውን ነቲ ዝነበራ ደገፍ ጠጠው ከተብሎን ብኡ መንፅር ድማ ተሪር መርገፂ ወሲዳ ሕድገታት ናታ ምስ ራሽያ ጠጠው ከተብል ወይ እውን ምስ ራሽያ ሓደ መንገዲ ክትመርፅ ትደልላ ኣይተወሰነን ኣሎ ጀሚሮም እዮም ዘለው ብግምታሉ ዩክሬን ዝኾነ ይኹን ኣማራፂ ይረኣየ የለን ኤውሮጳ ይፈልጦም እዩ ልዕሊ ዓቕሞም ገይሮም እዮም ቁጠባ ናቶም ኣብ ሽግር ኣሎ ካብዚ ንላዕሊ ዓብ ነገር ክገብርሉ ወይ እውን ምስሉ ነዊሕ ክቕፅሉ ዋላ እውን እቶም መራሕቲ ተደለዩ እቶም ንዑ ዝሕግዙ ዘሎ መራሕቲ ብህዝቦም ደገፍ ዘይብሎም ምዃኖምን ኣብ ሓፂር ግዜ ክእለዩ ዝኽእሉ ምዃኖምን ይረኣየሉ ስለዚ he has to find somewhere else ገለ ነገር someone else ኣብ ገለ ቦታ ከይዱ ገለ ካልእ ሓይሊ ዝሕግዞ ክረክብ ክኽእል ኣሎ 3 ዓመት ዝተዋግእ ሓይሊ መን እዩ ዝያዳ ክሕግዞ ዝኽእል መን ክሕግዞ ይኽእል ብፍላይ ድማ ኣሜሪካ ይሕገዘካን እየ እንድሕር ኢላቶ ናይ ኣሜሪካ ቦታ ክትክእ ዝኽእል እሞ ናብ ኩናት ቢልዮናት ክሰድድ ዝኽእል ሓይሊ ይህሉ ዝኸውን መይ ብግምት ናቱ ካብ ምንታይ ዝተበገሰ እዩ መጀመርያ ናበይ ጌሽኑ ይረአይዎም new allies. On Monday he was in Abu Dhabi. He met with the president of the UAE and this is what he asked for. I would like UAE President Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan to try and increase the number of prisoner exchanges and prisoners to be released. We talked about it, and he said that he and his team will work on it. Why the UAE, you may ask? Because so ካብዚ ኩሉ ዓለም ኢማራት ክሕግዙ ንኽእሉ እዮም ኢሉ ናብ ኢማራት ከይዱ መጀመርያ ኢማራት ቅድሚ ሕጂ ምስ ራሽያ ቀረባ ዝምድና ዘለዎ ሃገር ስለ ዝኾነት ናይ ምሩኻት ዝግበር ዝነበረ ኤክስቼንጅ ኢማራት የተሳልጥ ነይራ ኣብ ዝተወሰነ ግዜ ማለት እዩ ስለዚ ብኡ ገይሩ እቲ ናይ ምሩኻት ወይ እውን እሱራት ምልውዋጥ ክትገብረሎም ልዕሊ ኩሉ ድማ ኢማራት ኢንቨስት ክትገብረሉ እቲ ኢማራት ዝበሃል ብዙሕ ገንዘብ ከም ዘለዎ እዩ ዝፍለጥ ብዙሕ ገንዘብ ድማ ከምዚ ዓይነት ወታደራዊ ምንቅስቃሳት ክህብ ወይ እውን ኢዱ ክእቱ ዝኽእል ሃገር ምዃኑ ተፈሊጡ ኣሎ ስለዚ ናብ ኢማራት ከይዱ ኢንቨስትመንት ክገብረሉ ናብቲ ሃገሩ እዩ ዝበሃል ዘሎ እንታይ ዓይነት ኢንቨስትመንት እዩ ዝዝርለ ዘሎ the UAE has been a mediator between Russia and Ukraine. It has negotiated multiple prisoner swaps. Now Zelensky wants something else. He wants economic support. He wants investments from the kingdom, and he did manage to sign some deals this time. One of them improves Ukraine's market access to the UAE. They're also working on a new investment council. Kiev wants to attract investment from the UAE. ከም ንሪኦ ዘለና ኢማራት ገለገለ ኢንቨስትመንት ንኣብነት ናይ ዩክሬን ካምፓኒታት ናብ ኢማራት ንክመፃ ማርኬት ኣክሰስ ኣብ ዕዳጋ ንክህልወን ዘርኢ ኣይ ቲንክ ሽማዊ እምበር ንዩክሬን ሕጂ ዘላቶ ዓብዪ ኣስተዋፅኦ ክገብር ዝኽእል ጉዳያት ኣይኮና ንርኢ ዘለና ግን ኦልዌይስ ኢዝ ዘለንስኪ ኣማራፂታት እናወሓዶ ይኸይድ ስለ ዘሎ ናብ ኩሉ ቦታታት ክኸይድ ኢና ንርኢ ዘለና ንእሽቶ ይኹን ዓብዪ ዝኾነ ሓገዝ ክረኽበሉ ዝኽእል This council will facilitate that. And Zelensky's team has been playing it up. They're highlighting the strides they have made in areas like trade, investment, and economic support. And this effort is not limited to the Emirates. Zelensky has cast a wide net. He's looking for new funding, new partners who will invest in Ukraine's future.
and more importantly, new financiers who will help rebuild Ukraine. Which brings us to Turkey. Zelensky arrived in Ankara today. He wants Turkey to have a quote-unquote more active role in rebuilding Ukraine. They also discussed proposals to expand bilateral trade. Zelensky inaugurated a new Ukrainian embassy in Turkey, and a few hours ago, he met with President Erdogan. ሕጂ እንታይ ኢና ንርኢ ዘለና ከም ተወሳኺ ድማ ልክዕ ከምቲ ኣብ ኤውሮጳ እናዞረ ዘብል ዝነበረ ናይ ኤውሮጳ ኩነታት እናተቐያየረ ስለ ዝመፅእ ዘሎ እኒ ናብ ቱርኪ ከይዱ እውን ምስ ቱርኪ ዝተፈላለየ ሓገዛት ይሓትት ከም ዘሎም ኩሉ እዚ ንሪኦ ዘለና ናይ ዓቕሊ ፅበት ጉዕዞ እዩ እዚ እቲ ዝቐለለ ክፋል ናይቲ ንሪኦ ዘለና ኢና እቲ ዝኸበደ ክፋል ኣብዚ ኣሎ ሕጂ Europe is more worried about Donald Trump than Vladimir Putin as American and Russian diplomats met in Riyadh. The coming together has caused a lot of unease in Europe, which in a way feels it's been sidelined, and Washington's moves are further. እንታይ ንሰምዕ ኣለና ሕጂ ኤውሮጳ ብዓብዩ ኣብዚ ጉዳይ ናይ ንጉዳይ ኤውሮጳ ዝምልከት እዚ ዩክሬን ኣብ ኤውሮጳ እዩ ዘሎ ስለዚ ናይ ዩክሬን ኩነታት ምስ ራሽያ ዘሎ ኩነታት ብዓብዩ ንኤውሮጳ እዩ ዝምልከት ኤውሮጳ ግን ብዓብዩ ኣብ ጣውላ ካብ ጣውላ ተነፊግዎ ኣብቲ ስምምዕ ብማዕዶ ከማና ብጋዜጣ ከምኡውን ኣብ ቴሌቭዥን እዩ ዝሪኦ ዘሎ ነቲ ኩነታት ዝካየድ ዘሎ ስለዚ ናይ ኤውሮጳ እዚ መራር በትሪያ ወይ ከዓ መራር ማሕረምትያ ኮይናቶም ዘላ ኦኬ እዚ እቲ ዝቐለለ እዩ እቲ ዘይዝረበሉ ዘሎ ብድሕሪ መጋረጃ እቲ ዝኸፍአና ኮነ ዝመፅእ ዘሎ ጉዳይ ድማ ክርኢና ኤውሮጳ ኣብ ጣውላ ናይ ሪያድ ምትራፎም ጥራይ ኮነ ሽግሮም ዘሎ let's listen Emboldening Moscow. Our next report brings the anxiety that has gripped European capitals. The war in Ukraine is raging. Crossroads, NATO faces its biggest test yet. Will the US abandon the Security Pact? There's a growing concern that US President Donald Trump may scale back or entirely withdraw American troops. እቲ ዝዓበየ ንኤውሮጳ ፍርሂ ፈጢሩሎም ዘሎ ኣብ ብራስልስ ድማ ፍሉይ ረዓዲ ፈጢሩ ዘሎ ጉዳይ እንተሎ ዶናልድ ትራምፕ ሰራዊት ናቱ ካብ ኤውሮጳ ክስዕብ ይሓስብ ስለ ዘሎ እዩ እዚኣ ማለት ንኤውሮጳ ከይደቀስኩም ሕደሩ እያ ምክንያቱ ኣብ ዝሓለፈ 3 ዓመት ንፑቲን ዘይገበርዎን ዘይበልዎን ዘይመደብዎን ኣይነበረን ራሽያ ንኸጥፉ ዘይፈተንዎ የለን ድሕሪ ኣሜሪካ ሰራዊታ ክስዕብ ጀሚራ ኦ ቦይ ኤውሮጳ ናይ ብሓቂ ድኻም ልቢ ከጥርየሎም ናይ ፎር ሪል ማለት እዩ እዚ ምክንያቱ ንሰራዊት ኣሜሪካ ኣሚኖም እዮም ኣሜሪካ ኣብ ኤውሮጳ ከባቢ 100,000 ዝኸውን ወታደራት ኣለዋ ቅድም ኣብ ዝተፈላለየ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ምሉእ ዕጥቂ ዝዓጠቐ ሰራዊት እዩ ዘለዋ ካብዚ ሰራዊት ውሒድዎም ኣለ ከማን ሰራዊት እዚ ውሒድና እናበሉ እዮም ዝሓቱ ነይሮም እዚ ሰራዊት እዚ ክወፅእ ተደልዩ ኣብ ገለገለ ሃገራት እዚ ሰራዊት ክወፅእ ይደልይዎ ነይሮም እዮም ስለዚ ሰራዊት እዚ ክወፅእ ተኮይኑ ብምንታይ ክትክኡ ወይም ብፍላይ ድማ እቶም ንኣሜሪካ ኣሚኖም ንራሽያ ዝፀርፉ ዝነበሩ እቶም ባልቲክ ዝበሃሉ ከክንዲ ጫቑት ዝኾነ ሃገራት በቃ ብመልሓሰን ግን ንራሽያ ሓንሳብ ክመቕላ ኣለና ሓንሳብ ክንብትና ኣለና ሓንሳብ ከነዳኽማ ኣለና እናበሉ ከምኡውን ኣብቲ ባልቲክሲ ብዙሕ ዕንቅፋት ክፈጥሩ ዝፍትኑ ዝነበሩ ምስ ራሽያ ድማ ብቐጥታ ዶብ ዘለዎም these people እዚኦም ሰባት እዚኣቶም ስደት ክጅምሩ ይኽእሉ ኮኑ እዮም ምክንያቱ ከቢድ መድረኽ ይከውን ኣታቶም From Europe, particularly the Baltics, where it has more than 5,000 soldiers. Trump's willingness to consider withdrawing troops from Estonia, Latvia and Lithuania has sent shockwaves across the continent. European officials see this as so ከምዚ ንሪኦ ዘለና ራሽያ ትሪእዎ ኣለኹም ትቐይሕ እዩ እንደን ቤላሩስ ዝበሃል ሃገር ድማ ኣሎ እተን ባልቲክ ዝበሃላ ዘለዋ ሕጂ መን እየን እተን ሊትዌንያ ላትቪያ ካብ ኩሉ ድማ እቲ ኤስቶኒያ ዝበሃል እዚ ኤስቶኒያ ዝበሃል ብፍሉይ ዝፍክር ዘሎ እታ ሚኒስትሪ ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኤውሮጳ ኮይና ዘላ ካያ ካላስ ፕራይም ሚኒስተር ናይዚ ኤስቶኒያ እያ ነይራ ስለዚ ንሳ ፕራይም ሚኒስተር ከላ ከምኡ የለን ፈኸራ ኣንጻር ራሽያ ብፍሉይ ትፍክር ዝነበረት ሰብያ ስቲል እውን ትፍክር ዝነበረት ሕሉፍ ሓሊፋ ራሽያ فحبتنا تيوا أبو عدات هجرات كتب أبزحات هجرات نعشت هجرات كتب معاقل وأنت تخلص بقيو نبلة تزارب زنبرت يعني. So هجي دونالد ترامب لبملو أبغون راشا كوني فتنا له برجس بخمس كود ويم زي بالبنات يبلي كل دونالد ترامب انتهي كتطلب خلت طلباتنا تقى بوتين يقبر له دخون this gonna be another topic but أبز حجز له بس إحنا تبز حجز له كنتات أمريكا بأوروبا عجبتي كونتن وي اتناي نيتو ديفنس ناتوم
ናብ 5% ከደይብዎሎም ተዘየለግን ካብቲ ኔቶውን ኢዱ ክስሕብ ከም ዝኽእል ኣብ ዶናልድ ትራምፕ ዝንገር ዘሎ ሰራዊቱ ድማ መጀመርያ ክገብሮ ዝኽእል ስጉምቲ እዩ A major security risk. In total, there are about 100,000 American troops in Europe. The US also has an estimated 100 B-61 nuclear gravity bombs that are forward deployed at 6 NATO bases in 5 European countries. ከም ንሪኦ ዘለና ዝተፈላለየ ስትራቴጂካውያን ቦታታት ናይ ኔቶ ወታደራት ናይ ኣሜሪካ ኣለዉ ጥራይ ዘይኮነስ ኒኩለራዊ ኣፅዋር ናቶም ኣብ ቱርኪ ከም ዘሎ እዩ ዝንገር ከምኡ ድማ ኣብ ጣልያን ኣሎ ኣብ ጀርመን ኣሎ ከምኡውን ኣብ ኔዘርላንድስ ከም ተወሳኺ ድማ ኣብ ቤልጅየም ኣብ ዝተፈላለየ እውን ኒኩለራዊ ኣፅዋር ናይ ኤውሮፓ ናይ ኣሜሪካ ንኤውሮፓ ንምክልኻል ብመንገዲ ኔቶ ማለት እዩ ወሪዱ ከም ዘሎ ዲትረንስ ዝብልዎ ማለት እዩ እዚ እንታይ ደሬካ ኣብ ኤውሮፓ ሙሉእ ብምሉእ ዝተመርኮሰ ወታደራዊ ዲፈንስ ሴኪሪቲ ከም ዘሎ ናይ ኤውሮፓ ማለት እዩ ሕጂ እቲ ሜይን ኤውሮፓ ተሪኻዮም ጀርመን መተካእታ ክህልዎ ዝኽእል ኣይኮነን ጣልያን መተካእታ ክህልዎ ዝኽእል ኣይኮነን ቤልጅየም ከምኡ ኔዘርላንድስ ምናልባት ዩክሬን ፈረንሳን ኒኩለራዊ ኣፅዋር ናቶም ኣለዎም ገለገለ ክትብል ትኽእል ኢኻ ግን ንሱ እውን መይቢ ኩሉ ይሰርሕ ዳ ይሰርሕን ከማን ርግፀኛ ኮይንካ ክትዛረበሉ ትኽእል ኣይኮነን ምክንያቱ ንነዊሕ ዓመታት ምክልኻል ናቶም ጉሒፎሞን ረሲዖሞን ዝነበሩ ስለ ዝኾኑ እዞም ሃገራት እዚኣቶም ሕጂ ኣብዚ እዋን እዚ ጉያ ዘሎ ዞ ንቐፅል what's going to happen The implications are stark. A potentially weaker NATO, an emboldened Russia, and deepening rifts within the European Union over how to respond. Moscow, which has the upper hand on the battlefield, is now demanding that Ukraine should be a demilitarized neutral state outside any alliances. ሕጂ እንታይ እዩ ከጋጥሞም ዝኽእል እስከ ናብ ኤውሮፓ ንመለስ ኣብዚ ለንቀነ ዝተገበረ ዋዕላ እንታይ የጋጢምዎ ምስኪ ብክልተ መንገዲ ክሪኦ ክንፈተን ኢና So the US and Russia are negotiating a ceasefire. Ukraine has been left out in the cold and Europe has been snubbed. They weren't even invited to the talks, like I told you. In response, Europe decided to huddle. Their leaders met up in Paris for an emergency mini summit. The location was the Élysée Palace. The host was French President Emmanuel Macron, and in attendance were the top leaders. ብሓፈሻ ኤውሮፓ ካብ ዋዕላ ናብ ዋዕላ ጉያ እንዲዮም ዘለው እቲ ጉያ ናይቲ ዋዕላ ድማ ወላ ሓንቲ ፍረ ዝገብር የብሉን ሓደ ካብቲ ንኤውሮፓ ዝያዳ ከም ትዋረድ ዝገብራ ዘሎ ድማ ኣብ ሓደ ጭቡጥ ዝኾነ ስምምዕ ክበፅሑ ዘይክእሉ ብምዃኖም እዮም እዚ ኸ ካበይ ዝብገስ እዚኣ እስከ ስምዕዋ ቅድሚ ሕጂ ኣብዚ ሶሻል ሚድያ ሕጂ ትዘውር ዘለያ ትማልን ሎምን ንምፍላጥ ማለት እዩ Financial sector is on life support. We have cut off 3/4 of Russia's banking sector from international markets. Nearly 1,000 international companies have left the country. The production of cars fell by 75% compared to last year. Aeroflot is grounding planes because there are no more spare parts. እዚ ኣብ 2023 ተመኪሓ ክትዛረብ ከላ እዚኣ ናይ ኤውሮፓ ሕብረት ፕሬዚደንት ኡርሱላ ቨንደር ላይን ንራሻ ከም በርክኻየ ኢላ ገለ ካብተን ዝተመክሓት እንዲያ ነይራ ብቁጠባኣ ብባንኪንግ ናታ ብካምፓኒታት ናታ ብኩሉ ነገር ሓሪምናያ ቁጠባ ናይ ራሻ ኣብ ሓደጋ ወዲቑ ከም ዝነበረ ኢላ ክትፍክር ከላ ስምዕዋ The Russian military is taking chips from dishwashers and refrigerators to fix their military hardware because there are no semiconductors anymore. Russia's industry is in tatters. So እዛ ዘረባ እዚኣ እንተሰሚዑ ኣብቲ ግዜቲ ናይ ራሻ ዕምሪ ሓፂር እዩ የብላን እዚኣ መይታያ እዚ ሚስ ካልኩሌሽን ዝበሃል በዛ ዓይነት ካልኩሌሽን ስለ ዝርእይዎ ዝነበሩ ራሻ ኦሮማይ መይታያ ኢሎም እንታይ ዓይነት ናይ መኸተ ሓይሊ ከም ዘለዎም ዝርድኦም ኣይነበረን ስምዕዎም ሕጂ እቲ ክውንነት ኣብ 2015 ዝብልዎ ዘለዉ the 2% we are now is absolutely not enough. When you look what Russia is producing now in 3 months, it's what the whole of NATO is producing from. እንታይ ብላ ኣለቲ ናይ ኔቶ ሓላፍኸ እዚ 2% ናይ ጂዲፒ ንምክልኻል ንብሎ ዘለና ፍጹም እኹል ኣይኮነን ራሻ ኣብ 3 ወርሒ ተፍርዮ ዘላ ኣፅዋር እንታይ ብሎም ኣሎ ኣብ 3 ወርሒ ተፍርዮ ብምሉእ ኔቶ ካብ ኣሜሪካ ሎስ አንጀለስ ጀሚርካ ክሳብ ቱርኪ everyone 27 ሃገራት ወላ ልዕልየን ብምሉእ ተኣኪበን 27 ሃገራሲ ክንድቲ ራሻ ኣብ 3 ወርሒ ተፍርዮ ኣብ ዓመት ከፍርዩ ይክእሉን እዮም ኢሉ ወታደራዊ ዓቕሚ እዚ ኣፅዋር ማለት እዩ
بس كل دما أمريكان تلاتراي إن أمريكان توصي خايا دما ما يبع بعسرت عامتهم كيفري ويخول يمتراشا بسلسة ورح تفرير الله انتاي مالتي زي كل التميس كالكوليشن تعبيتن يا أوروبا حبرت أنت كوميشن أبي كوينو for nothing دونالد ترامب غانا زي فلطيو نزل لزي فلتي دما لنكني حنتي مرر زربا تزاري بلو تحن نساء أبت زربا كي تنخلنا بزيخن كن قبر لكم كفتنينا بيلا غيرو حبب زلو دي كونسي نتصور زغنا ملغتي بوا مالو. While the US Secretary of State meets Russia's foreign minister in Riyadh, President Trump's Ukraine envoy is in Brussels for a meeting with European leaders. EU Chief Ursula von der Leyen told Keith Kellogg that Europe wants to work with Washington to bring about peace. She also said European nations are ready to step up, including doing more to arm Ukraine. European leaders are mounting a diplomatic push. كم زنريز زلنا أوروبا دما نتي سبيشال انفوي ناي دونالد ترامب وين أمريكا يوكرين تبع اللي كيف كيلوغ زبال نعو رخيبهم imagine أوروبا وحبرت زبال كوميشنسي كساب حجي دايركت كونتاكت مس دونالد ترامب كجبر هيك علنا له دايركت كونتاكت كجبر هيك علنا نقول ناي جوردان دايركت كونتاكت مس دونالد ترامب غير نيرو ناي جابان ما راح غير نيرو ناي هند برايم مينستر غير نيرو ناي إسرائيل كتر هذا غير نيرو the whole Europe كساب حجي direct contact with Donald Trump أي تجبرنا له so that tells you everything already تأمن قوم زلوا كنتات بنتصور نسينا قرأ كمالتي كساكن دي position ناتهم تفعل قوم زلون أمر لدا كم زي اللون بزي خاطري. Nations are ready to step up, including doing more to arm Ukraine. European leaders are mounting a diplomatic push to be included in peace talks after Kellogg last week ruled out European participation. Let's get more from DW's Terry Schultz in Brussels. Hi, Terry. So do we know anything about what came out of this meeting between Trump's Ukraine envoy and the EU's Ursula von der Leyen and Antonio Costa? We've had a couple of brief readouts, Anya. We haven't been able to see either von der Leyen or Costa and ask them questions directly. But in Ursula von der Leyen's report on her meeting with Keith Kellogg, she said that she emphasized that, contrary to what we often hear coming out of the White House, the European Union is actually the greatest contributor of assistance to Ukraine when it comes. Again, انتنا نسمع زلنا زركب الزون. Again, أب باريس تأكيد بونيرو ولا حنت فريم تأكيد بالكلنا. إذا سبيشال إنفوينا دونالد ترامب مستكوميشن مستراخبون زخونه يكون وتسيد كم ساي كالن كردادو يكالون زخونه يكون بريك ثرو ويون نغلط يوم كردادو زغلط بي أي تبصحن بقمت قالوا بريزنت نايت كوميشن تاعت بالدلا دون كاب وايت هاوس كأمريكا زوجو زلوا بفلاي دونالد ترامب زارب زلوا حسوت كتنك خلاله أبتو كيناتنا يوكرين أمريكا ترى يكون كفيلة معريا كفيلنا لنا أوروبا سلازي إتي حبريتا تستكس بتخكل كوتس تخيلو زبالة أيو زبالتي again زي مردا كم استفترين عن رزالنا زي مردا دوبناتو انتاي كون خل we don't know بحفشاجن situation كنتات النبعسنا تبلاشون زخي زلمبر نابت بوقت زخي زلو كنتات نريال لنا أموداتا أبيناي معرفت توقف لي زود دايزي we don't know but at least it's worrisome يبلو ترتر ويكا سكات كفتر عبزقل درجة بتصير كم زلوا قد نريلنا مالك. To overall aid with the 27 member states and the EU institutions taken together, and even in military assistance, it equals the U.S. aid. So you can tell that she very much wants to counter this idea that President Trump has that the U.S. is carrying the burden in Ukraine. She also says the EU is ready to do more. Antonio Costa has only given us a single post on X saying that any ceasefire agreement would have to be accompanied by security guarantees. Notably, neither of these officials talked about the security force that the United States is expecting Europe to provide that would monitor. So بحفشة التركب كابزن سمع زلنا زربا كلت يوم أرسل فان در لاين كابز حبت حبريتا يكون أتي كوستا زبهال زلو بريزنت نايت كونسل لاين مرحتي ذهبوا زخونة يكون وزيد كم زي اللي ويون زخونة بنزارو أتي بريزنت نايتهم كونسل حلاف نتايز بالزلو زخونة يكون مقراص نايت قصدي يسمى زقبر بزي تخكل ناي سكيورتي جارانت انت دي تغيرو كما تسغلي لان جارانت مال دما دحر الجن خي قاطم منيو وحسنت كبزغل دما بمعربه وعالم بجك امريكا قال يلن قالوا كلهم اغميه بلهم جارانت كبو ويون انت فريسو نمت كبارو ويون كم تكبر خغبر زخون يكون اغم زلو ما يكون لازم تكون جارانت كبزغل بوغن راشاي لكن جارانتي بغلصمم جارانت كبو خلو ترى بحثاتهم تقولي له كينات كجمرون عقم سلازلهم
ብወገን ዩክሬን ግን ኤውሮፓ ራሽያ ከምዚ ገይራ ኢሎም ዝኾነ ክገብሩ ይክእሉን እዮም ኣትሊስት በዚ ሕጂ ዘለዎ መልክዕ ማለት እዩ ሶ ኣሜሪካ ክትህሉ ክትክእል ኣለዋ ነቲ ኩነታት ንምትግባር እዮም ዝብሉ ዘለዉ እዚ ድማ ነቲ ሓጓፍ ኣብ መንጎም ኩነታቶም ባዕሎም ክፈትሑ ዘይክእሉ ስለ ዝኾኑ ኣይ ቲንክ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ነዚ ስለ ዘንበበ እዩ ብጣዕሚ ብክብድ ዝበለ ዝሓርሞም ዘሎ ዝበሃል ዘሎ እስከ ዶናልድ ትራምፕ እንታይ ኢልዎም ነይሩ ስምዑ Ukraine to hold new elections in order to sign any kind of a peace deal. Is that something that the U.S. would ever support? ንዩክሬን ገዲፍካ ዓፂፍካ ኢዳ ዓፂፍካ ሓደ ዘይደልይዎ ወይ እውን ዘይዋፅኦም ፒስ ዲል ንክፈራረሙ ክትግድዶም ትኽእል ዲኻ ኣሜሪካ ከምኡ ክትገብር ትኽእል ዲያ ይብሎ ኣሎ ስምዑ እቲ ዶናልድ ትራምፕ ለንቀነ ዝሃቦ መልሲ Well, we have a situation where we haven't had elections in Ukraine, where we have martial law, essentially martial law in Ukraine, where the leader in Ukraine, I mean, I hate to say it, but he's down at 4% approval rating. Okay, እዚኣ እታ ናይ መወዳእታ ኤግዚት ናይ ኣሜሪካ ክትከውን ትኽእል ምክንያቱ እዛ ዘረባ እዚኣ ሓቢኦማ ነዚኣ ከይትዝረብ ኣፍ ዕበስ ዕበስ እናበሉ ዝኸድዋ ዝነበረ እዮም እንታይ እዩ እቲ ዕላማ ናብ ዩክሬን ትሕልካ እንታይ ናይ ጆ ባይደን ምሕደራ እንታይ ዝብል ነይሩ ዲፈንዲንግ ዲሞክራሲ ዲሞክራሲ ንምዕቃብን ንምድሓንን ኢና ንዋጋእ ዘለና ይብሉ ነይሮም ዌል ኣይናይ ዲሞክራሲ ራሽያ ምርጫ ከም ዝገበረ ርዮም ኣለዉ ኣብ መንጎ እቲ ኩናት ከሎ ምርጫ ከም ዘካየደ ፑቲን ድማ ከም ዝተመረፀ እቲ ምርጫ ዝተገበረ ትፈትዎ ዲኻ ይትፈትዎን ትቕበሎ ዲኻ ይትቕበሎ ንዓኻ እዩ ዝምልከት እቲ ናይ ኣሜሪካ ንባዕሉ ክንደይ ሃጓፋት ከም ዘሎ ስለ ዝረአ ዘሎ ብግምጣሉ ክንርኢ ከለና ዘለንስኪ ምርጫ ያካየደ ናይ ባይቶ ያካየደ ወላ ናይ ፕሬዚደንት ያካየደ ስለዚ ኢፌክቲቭሊ በትናቶም ስታንዳርድ መኒ ዲሞክራሲ ክኸውን ዝኽእል ራሽያ ክኸውን ዝኽእል ምርጫ ያካየድ ስለ ዘሎ እንተወሓደ ምርጫ ኣካይዱ ብትክክለኛ መንገዲ ስልጣን ሒዙ ስለ ዘሎ ስለዚ እዚ ሰብ እዚ ምርጫ ያካየደን ኢልዎም ነቲ ሃገር ድማ ማርሽ ኣሎ ማለት ብዘይ ዝኾነ ይኹን ሕጊ የብላ ኣሎ ማለት እዩ ብናቶም ስታንዳርድ ስለዚ እዚ ሰብ እዚ መጀመርያ ሌጂቲሜት መራሒ ይኮነን ራሽያ ከመያ ትብል ነይራ ፑቲን ይኹን ራሽያ እዚ ሰብ እዚ ንዘለንስኪ ማለት እዩ ስልጣን ዘለዎ ይኮነን ምክንያቱ ዓመት ስልጣን ስለ ዝወደየ ኣብ ዲል እውን ክፍርም ዝኽእል ሰብ ኣይኮነን ስለዚ ዝፈረሞ ተቐባልነት ክህልዎ ይክእል ንድሕሪኡ ዝመፅእ መራሒ ናይቲ ሃገር ኣይቅበሎን እየ ክብል ይኽእል እዩ ምክንያቱ ዓመት ስልጣኑ ዝሓለፈ ሰብ ስለ ዝኾነ ክብል እዩ ስለዚ ምዚ ሰብ እዚ ዲል ክንገብር ኣይንኽእል ኢና እዮም ዝብሉ ነይሮም ነዚያ ድማ ዶናልድ ትራምፕ ኣምፅይዎ ኣሎ ካብዚያ ንነየው ክቕፅሉ ይክእሉ ኤሮፓ እንታይ እዮም ክብሉ እንታይ ክብልዎ ክእሉ ሕጂ And where a country has been blown to smithereens, you got most of the cities are laying on their sides. The buildings are collapsed. It looks like a massive demolition site. The whole, I mean, so many of the cities. I mean, they haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there. They've done it 20%, but they haven't done it 100%. If they wanted to do it 100%. እዚኣ ኻ ዝገደደት ዩክሬን ዝበሃል ካብ ምንታይ ኩነታት እዩ ዘሎ ኢሉ እቲ መብራቃዊ ክፋል ናቱ ብምሉእ እቲ ገዛ መሬት ወዲቑ ደሎ ኢሉ ናይ ዕንወት ቦታ እምበር ከተማታት ወይ ሃገር ኢልካ ትዛረበሉ ይኮነን ኣብቲ ከተማ ርእሲ ከተማ ኬቭ እውን ክገብርዎ ስለ ዘይደለዩ this is another level ንኤውሮጳ ክዋሓጦም ዘይክእል ፕሮፓጋንዳ እዮም ዝብለው ኩንነት እንዲሁ ግን ነዚ ከም ፕሮፓጋንዳ ገይሮም እዮም ዝወስዎ እቲ ኬቭ ዝበሃል ርእሲ ከተማ ናይ ዩክሬን ራሽያ ክትዕንዎ እንተደሊ ነይራ ዝኽልክሎም ሓይሊ ይነበረን እዩ ስለ ዘይደለዩ ግን بعبيو دحن زخونة قرص حيز الليل سلازي انتهي قمت دليل اللغم أي بحق أوروبا تسفى كم زي بقولهم كاب دونالد ترامب بزياغة It would probably happen very quickly, but you have cities that are absolutely decimated. And yeah, I would say that, you know, when they want a seat at the table, you could say the people have to, wouldn't the people of Ukraine have to say like, you know, it's been a long time since we've had an election. That's not a Russia thing. That's something coming from me and coming from many other countries also. مردي أزياء بحتر زبالة سلزي اتقول داي كم تري وزن لهم يلوم تهاجرت عنه الله حزب يوكرين كي يأخذ الناك بلا يكل عندي قينو بخمسة خمسة ساعة كندي كقصة لغل زي راشا زبال وواي قال يكون زكون النتيجة بلهم زل الرياليزم بهالزي تكون الندمة I think I رخب كان اللهم برا كال فيديو وني نقرأميو عبيت أولاي مسألة عن قليلكم تلاقوا زلهم أبين يركونهم سلست عمد نيركم عدلنا تكونات تكتبلوه أولاي كانت أوالو كتقبر تدخل نيركم لهم أي قبركم وان سلزي حجمت يعني عدل على الناس كونات تتوقبلو يفتنا اللغو أبواتيهم دماء شقرايت Any peace deal that is cut without Ukraine? No. And do you feel like you have a seat at the table right now?
I not only count on it, I'm sure that we have to be there. Otherwise, it's not acceptable. But if there is a decision without us and Putin will go out from all our land, we will be in NATO and Putin will be in the prison. So President Trump can do it without us. So እንታይ ዝብል ዘሎ ዘለንስኪ delusion ይብልዎ እዚ ኣብቲ ጣውላ ቦታ ኣለኩም ዶ ኣብቲ ስምምዕ ዝብል ዘሎሲ ቦታ ተዋሂብኩም ወይ እውን እኹል ተዋሂብኩም ኣሎ ኢልካ ዶ ተሓስብ ኢላቶሲ ክሳብ ሕጂ ኣይ ዝኾነ የለን ምናልባት ግን ከምዚ ክወሃበና ኣለዎ ዘይኮነስ ግዴታ ክኸውን ዘሎ ብዘይ በኣና ክኸውን ኣይግባኣን ይብል ኣሎ ብምቕፃል ብዘይ በኣና ክገብሮ እተኮይኑ ትራምፕ ድማ ራሽያ ጠቕላላ ካብ ዓድና ክትወፅእ እተኮይና ንሕና ኣብ ኔቶ ክናቱ እተኮይና ከምኡ ድማ ፑቲን ድማ ኣብ እስር ቤት ክኣቱ እተኮይኑ ፀገም የብሉን ስለዚ እዚ ሰብ እዚ መብዛሕትኡ ግዜ ትዛረቦ ንከመይ ዓይነት ኦዲየንስ እንታይ ይዛረብ ኣሎ ብፍፁም መትሓዚ የብሉ ኣብ ሪያሊቲ ዝነብር ሰብ ከም ዘይኮነ በዚኻ ትፈልጥ ዶናልድ ትራምፕ ይኹን ዝኾነ ይኹን ሓይሊ ነዚ ዝብሎ ዘሎ ክገብረሉ ዝኽእል ከጋጥም ከም ዘይክእል ምፍላጥ የድሊ ነዚ ዘረባ እዚ ድማ ኣብ ናይ ኣሜሪካ ሚድያ እዩ ዝዛረቦ ዘሎ እዚ ዶናልድ ትራምፕ ኦልሞስት ከቢድ ዘረባ እዚ ዶናልድ ትራምፕ ድማ ብቐሊሉ ክወስዶ ዝኽእል ኣይኮነን From all our land, we will be in NATO and Putin will be in the prison. So President Trump can do it without us. Okay, well, that was a little bit odd there. There was Volodymyr Zelensky on U.S. television basically telling Trump, look, I don't care what you're thinking about. I don't care what you want. I'm going to be at this table and you're going to be listening to me. And wow, I mean, Colonel Doug McGregor, CEO of Our Country, Our Choice, highly decorated combat vet, welcome back to the show. But man, what do you make of that? Zelensky being so bold and open on U.S. television to Trump. ሕጂ እንታይ እዩ ዝብሎ ዘሎ ናይ ብሓቂ እቲ ዘረባ ዘገርም እዩ ኣብ ናይ ኣሜሪካ ቴሌቭዥን መፅኡ ንዶናልድ ትራምፕ ኣነ ዝብላካ ግድን ክሰምዕ ክትክእል ኣለካ ብዘይካይ ክትገብሮ ትኽእል የለን ዝብል ናይ ትዕቢት ዘስምዕ ዘረባ ክዛረብ ከሎ ብኸመይ ትሪኦ ይብለሎኒ ኮሎኔል ዶግላስ መግሬጎር Well, first of all, Trump's made all the right decisions thus far. Great states do what they can, small states do what they must. Ukraine is in the way at this point, obstructing the normalization of relations between the United States and Russia. President Trump wants to normalize those relations, which is the right thing to do. We should have done it a long time ago. And as a result, this man Zelensky, who is frankly no longer viewed in the world as legitimate because he suspended elections, is really a non-entity at this point. And Ukraine's fate is going to be decided by great powers. And I mean Russia and... Yeah, نوح كم زبل ويبعل ኮሎኔል ዶግላስ መግሬጎር እቲ ኩነታት ድማ ኣብ ሓቂ ናብ ኩንነት እናተቐየረ ይመፅእ ኣሎ ስለዚ ሓንቲ ዘረባ ተዛሪቡ ነይሩ ኣገዳሲ ዘረባ እያ ዓበይቲ ሃገራት ዝከኣለን እየን ዝገብራ ወደይከን ንኣሽቱ ሃገራት ግን ግድን ክገብርኦ ዝግበአን ጥራይን ክገብራ ዘለዋ ወደይ ማስት ዩክሬን ሃዝ ኖ ኦፕሽን ኣብዚ ጉዳይ እዚ እዚ ሰብ እዚ ድማ ወላ ብዓለም ደረጃ እውን ተቐባልነት ዘሎ መራሒ ይኮነን ኢሉ clearly because ምርጫ ይገበረን ስለዚ ዲሞክራሲ እንድሕር ኮይኑ ምርጫ ክገብር ነይርዎ ብህዝቢ ከይተመረፀ ከም ሓደ ዲሞክራሲያዊ ሃገር ኮይኑ ግን ኣክት ክገብር ኣይክእልን እዩ እንድሕር ዲሞክራሲ ገዲፍዎ እውን ፀገም ኣይኮነን ትሕቶ ግን ንዲሞክራሲ ንምክልኻል ወይ ንምጥሓን ንቃለስ ኣለና ዝብል ሽፋን ድማ ክጉሕፍዎ ክኽእሉ ኣለዎም እዚ እሱ እንድሕር ዘየለ እቲ ኩነታት ብግልፂ ይኸውን ማለት እዩ ሓፈሻ ዶናልድ ትራምፕ ትክክለኛ ውሳኔታት ይወስዱ ከም ዘለውን እዚኣ እዮም ዝደልዩ ነይሮም በዓል እዚ ነዊሕ እዋን ተቃሊሶም ነዊሕ እዋን ተዛሪቦም ብዙሕ ብድሆታት እናገጠሞም ምስ ራሻ ኣሜሪካ ዘባእሲ ምክንያት ክህልዋ ይግባኣን እዚ ኩናት እዚ ኮምፕሊትሊ ጥቕሚ ዘይብሉ ንኣሜሪካ ንስትራቴጂካዊ ረብሓታት ናይ ኣሜሪካ ዘየገልግል ኩናት እንትርፎ ክሳራ ንኣሜሪካ ንውጥቀታ እምበር ንድሕነታ ዘይሰርሕ ወታደራዊ ኣቕምናታ ጉድናታ ንክወፅእ እምበር ብፍፁም ዝኾነ ይኹን ኣብ ዓለም ፀብለልትነት ከም ዘለወና ክገብር ዝኽእል ኩናት ኣይኮነን ስለዚ ብዝቐልጠፈ ጠጠው ክብል ኣለዎ ይብሉ ነይሮም እዚ ኢልካ ፕሮፌሰር ጆን መርሻይመር ካልኦት ኩላቶም እቶም ሪሊ ፓትሪዮቲክ ኣሜሪካውያን ወይ ግን ንሕና ሃገራውያን ኣሜሪካውያን ረብሓ ናይ ኣሜሪካ ዘገድሰና ዝብሉ እምበር ንዓለም ዝያዳ ስለ ዝግደሱ ይኮኑ ስለዚ እዞም ሰባት እዚኣቶም ኣሜሪካ ኣብ ዘየድልያ ኩናት ክትኣቱ የብላን ዝብሉ ዝነበሩ እዮም and the United States and ultimately Europeans will have a role. There's no question about that. But the main decision makers have already said we're going to normalize relations. That's a good way to begin the whole process of ending the war. And, you know, at first, really, there was, especially after the Munich Security Conference, a lot of the conference statements made by Vice President Vance, General Kellogg, and a number of others, Mike Waltz,
a lot of heads were blowing up in Europe because and this puzzles me, and I'd like you to talk about this first, because in my view, the statements made by Zelensky, and we're going to have some others from him on this show today, are just completely divorced from reality. And I was thinking, why would anybody want to base anything on him, on his ability to produce anything positive outcome? But yet you had Europe that would seem ሕጂ እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ መጀመርያ እቲ ኩንነት ዳርጋ እናተዋሕጠሎም ይኸይድ ከም ዘሎ ኣብዚ እዋን እዚ ወላ እኳ መሪር ዝኾነ ኤውሮጳ ይኹን ዩክሬን ኣብቲ ጣውላ ቦታ ብዘይምርካቦም ኣብያቶም ይቕፅል ኣሎ። ግን ምርጫ ኸ የብሎምን ክእውዩ ኩልዮም እግርግር ክገብሩ ኩልዮም ተመሊሶም ግን እግሪ ኣሜሪካ ጥራዮም ክልዕሱ ዝኽእሉ ምክንያቱ ካብ ኣሜሪካ ወፃኢ ሴኪሪቲ ናቶም ከም ዘለዎ ወይ እውን በቲ እሶም ዝደልይዎ ክኸደሎም ኣይክእልን እዩ። ኣብ ሓፂር ግዜ ድማ መፍትሒ ንክገብሩ ከቢድ ንዖም። እዚ እንድሕሪ ኮይኑ እቲ ኩንነት እንታይ እቲ ምርጫታት ክኸውን ዝኽእል ብካልእ መንገዲ ድማ ይብላ ኣሎ። ነዚ ሰብ እዚ እቶም መራሕቲ ኤውሮጳ ብሙሉኦም ነዚ ዘለንስኪ ይሰምዑ ኣለዉ። እዚ ሰብ እዚ ግን ጥዕና ዘለዎ ሰብ ኣይኮነን። ምክንያቱ እቲ ዝዛረቦ እንዳሓስቦን ካብ ኩንነት ኣዝዩ ዝተፈንተተ ኣብ ኩንነት ዘየለ ስለ ዝኾነ ድማ ኣብዚ እዋን እዚ ዝኾነ ይኹን ክሰርሕ ዝኽእል ውፅኢት ከምፅእ ዝኽእል ኣካይዳ የብሉን። ከምኡ እንድሕሪ ኮይኑ ስለምንታይ ነዚ ሰብ እዚ ይከታተሉን ይስዕቡን ኣለዉ ኣገዳሲ ምሕታት የድሊ እናበለ ይዛረብ ዘሎ። It's a very important and very valid point. ምክንያቱ what's the practical solution? እቲ ኩንነት ተቐቢልካ ንኩንነት ከንፀባርቕ ዝኽእል መፍትሒ ከተናድድ ኣለካ። Just think that somehow it was still Joe Biden in the White House, that everything that had been going on for the last 3 years would continue going on under Trump, even though everything in the world from the Trump side from the election forward should have made everything in Munich not surprising in the least, but instead they were shocked. How do you suppose that is from the European side? Ukraine, in many ways, is a metaphor for globalism. And the war waged by us via Ukraine, and along with the Europeans that contributed to and the war waged by us via Ukraine, and along with the Europeans that contributed to it, was really designed to bring down Russia, which was seen as a bulwark against globalism. ሕጂ እንታይ እዩ ብሓፈሻ እንታይ ዝብሎ ፀኒሑ ኩሎም እቶም ኢሊት ናይ ኤውሮጳ ኣብ ሚኒክ ተኣኪቦም ዝነበሩ ይኹን ኣብ ካልእ ልክዕ ከምዚ ጆ ባይደን ኣብ ዋይት ሃውስ ከም ዘለዎም ገይሮም እዮም ዝዛረቡ ነይሮም ኢሉ ወይ ጉትጉት ሓሳቦም ኣብቲ ጆ ባይደን ዝነበሮ ኢራ ከም ዘሎ እዩ። ዶናልድ ትራምፕ ግን ኣነፂሩ ነጊርዎም ነይሩ እዩ። ብተደጋጋሚ ዶናልድ ትራምፕ ግልፅነት ኣለዎ ይነግረካ እዩ ድማ ዓብዪ ይኮነን ዝገብር። ስለዚ ብተደጋጋሚ ነጊርዎም ነይሩ እዩ። ግን ብፍፁም ስለ ዘይሰምዑ ሃንደበት ኮይኖም ሽዑ ብኽያትን ኣውያት ጥራይ ኮይኑ ማለት ይኸው እዚ ሕጂ እንታይ ዝብል ዘሎ ብሓፈሻ እቲ ዩክሬን ዝበሃል መንፀባረቕ ናይቲ ግሎባሊስትስ ወይ እውን ብድሕሪ መጋረጃ ዝመሓደሩ መንግስታት ንዓለምና ከም ሓንቲ ገይሮም ክቋፀርዋ ዝደልዩ ዝነበሩ ኣካል በቲ ናቶም ኣተሓሳስባ ዝተሃንፀ መንግስቲ ስለ ዝኾነ ናይ ዩክሬን ኩሉ እቲ ኣካይዳ ናቱ ራሻ ድማ ሓንቲ ካብቲ ነቲ ኣካይዳ እቲ ጠጠው ኢላ ዝገጠመትን ተፍሽል ዘላን ስለ ዝኾነት ብዓብዩ ኣብ ራሻ ዘሎ ኣጠማምታ ከቢድ እዩ ነይሩ። እዚ ኣብ ራሻ ሕድገት ንክገብሩ እቲ ዝኸበደ ይንዖም። ምክንያቱ ራሻ ተስዒራቶም ሃገራውነት ይስዕር ስለ ዘሎ ብህዝባ ሃገራዊ ስምዒት ዘሎ ሰራዊትን ሃገርን ይስዕሮም ስለ ዘሎ ኤውሮጳ ዝብል ስምዒት ምስ ህዝቢ ዘይቀዱ ጀርመን እዮም ነይሮም። ኤውሮጳ ዝብል ሕጂ ዝመፀ እዩ ኮንቲነንት እምበር ኤውሮጳ ነፍሲ ወከፍ ናሽናሊስቲክ ፊሊንግ ነይርዎም። ፈረንሳውያን እዮም ነይሮም፣ ናይ ፈረንሳ ስምዒት እዩ ነይሮም። ጣልያናውያን ናይ ጣልያን ስምዒት እዩ ነይርዎም። ስለዚ ነዚ ኣጥፊኡ እቲ ግሎባሊስትስ ናይ ኤውሮጳ ስምዒት ንክህሉ ነቶም ጀርመን ፈረንሳ ገለመለ ዝብል ስምዒት ቀቲሎም ሞ ባንዴራታቶም እውን ቀቲሎም ሞ በታ ናይ ኤውሮጳ ጥራይ ከም ዝውከሉ ንክገብርዎም እዩ ነርቲ ፕላን። ምክንያቱ እቲ ኤውሮጳ ክብሉ ተጀሚሮም በቲ ብራስለስ እዮም ክመሓደሩ። እዚ ኸ እንታይ ዝገብር ዓብ ስልጣን ስለ ዘለዎ ነቲ ንእሽተይ ነገራት ክመፅእ ዝኽእል ኣብ ሃገራት ጨፋሊቑ ክሕዞ ይኽእል ይኸውን። እቲ ግሎባሊስትስ ድማ ሲኒየር እቲ ፕላን ናቶም ኣብ መወዳእታ ግን ብሕማቕ ኣወዳድቓ ክወድቕ ንሪኦ ኣለና። ኣብቲ ግሎባሊስትስ ኣብና ዝነበረ ሃገራት ድማ ሕማቕ ኣወዳድቓ ኣጋጢምዎን። There's so much confusion. There have been so many loopholes and setbacks even before these much anticipated peace talks are held between President Trump and President Putin. In your own view, some of these loopholes or some of these challenges, including Ukraine not being included in the talks, do you think if they go on or if they pile up, these peace talks will happen? ሕጂ እዚ ዝሕተ ዘሎ ራሻዊ ኣማኻሪ ናይ ፑቲን ዝነበረ ኣብ ገለ ፖይንት እዚ ኩሉ ዘጋጥም ዘሎ ዩክሬን ኣብቲ ጣውላ የለ ኤውሮጳ የለ ኩሉ እዚ ሕጂ ዝካየድ ዘሎ ከመይ ትሪኦ እያ ትሕቶ? Yes, because this meeting has a door open to the diplomacy to peace talk.
You may know that because of American initiative under the previous administration, diplomatic relations between Russia and United States of America have been in fact frozen, and it was not able to act. And now it's opened the door for diplomacy. And, it's impossible to move from the war to the peace without diplomacy. And United States and Western countries not only was main aggressor, they overthrew democratic elected president of Ukraine in 2014, imposed repressive illegal regime to Ukrainian people and started أف دقنا دبلوماسي كم استخفتي دزارب زلوه بزي دبلوماسي كوينات كتوداي تخلنيها إيروبا دما ناي بحق لباما تيروب تزغونو قدم بوتين قدم دونالد ترامب ممسو ناي كوميونيكيشن لاين اوف كوميونيكيشن جميرو مجمر دي ناي دبلوماسي من قد جميرو مسعون حنيرو بمن قد ناي هنغاري برايم مينستر فيكتور أوربان أفتقى كفيتو لهم نيرو كمون روبرت فيكون ناي سلوفاكيا ونكيدو نيرو سلازي بقوم جيروم من قد كتاتو مجمرو قن بفجو بنتهم كومز قبرو كم سيد عون تجيرهم كهرموم ينفتينهم سلازي تيكون النت جاقات إمام زلدما راشان أمريكان كونتاتهم بدبلوماسي فتحوا يقاي له أتقويا دما نيروبا تغلالا زوان زفاي أبزيا زرباس كسمون. Добрый день, уважаемые министры. Сергей Викторович, как бы вы прокомментировали... How would you comment on the results of the Munich Security Conference? What caused the hysterical statements by Western leaders during the conference about the need for EU countries to participate in negotiations on Ukraine? تحتوني سرجي لافروف منيستر قدات وزاينا راشا زغربت اللي أنا أمينيكس قبر زنبر سمعتاوي قبر ملسوي ون برتو زخنا ملس سمعتات زقلت أولو زنبر بخميت قلت انتايو نشاتهم أبزت أولا نايزي سعودية زلو ركب زي مركابهم قل جبلهم سنتاينيرو. Regarding the results of the Munich conference, I can say the following. Everyone must be accountable for their actions. When someone has been committing lawlessness for many years, violating their own previously declared principles of equality, fair competition, presumption of innocence, and violability of property, freedom of expression. بزعب أزدنا يمينيكس تنبرا كونتات كنزارب تخينا مجمريا نفس وكف سب أبعلم نايتز قبرا قبري واقا كخفل خلال ويلو accountability كلو خلالو هذا سب كل عينت زعمنا لزنبرا متكلات رقيسو زخي تنيرو ناي معرنت متكلات ناي سب نبرا ديمز مات نات أزغون حبريتا نمهاب إن كان حبان زلو دبلوماسي زلو كونتات نزي رقيسو زخي تنيرو ناي حزبي يقول مس انترناشنال هاجرات ركب زلو أما وداتا واقع ناي تزخدو زنبرا كخفل ناي كدني زلو زلو إذا زربازيا طويلة نيروباي كنزم ناي راشا 300 بليون زخون كتشويو كنديك زيفتينو من كنديك كابو سيدو مالون بمقصال حبتنا ناي راشاويان حقيروم نبرتناتهم حقيروم استفل عليه حقي نتي حقن السوم زعملولو نعملوا لنا لهم زوج كسول نبرو كتحسون كتعطون نايراشا حقا نستزار بيروباوي عندما نايراشا دقفتيهم لهم كعبتون كعصون مريجاتات كالهزبي إيروبا زي دليو خمرتم جمرو راشا تعطل نابلو نهزبامون كتحلوا لي جميرهم سلازي كل زخدوا وزنبرو وتسيت ناتيا مينيك تزار بعد ما exactly من تزار بيزيا جيدي فانس مختل بريزنت ناي دونالد ترامب تزار بينا خال ملك جيريو اسمع مالو أمون قراشان أمريكان زلو مركزي And access to information. When all of this is trampled on without a second thought, when foreign property is plundered in violation of all norms of international law, when a Nazi regime is supported and armed to kill its own citizens, this is all done in the hope that somehow they will get away with it and sit it out under a nuclear umbrella. But that will no longer be the case. So بحفش أنت يزبل زلو زي تعدن تحساتاتنا على ملخاوي حقتاتن لمدتاتن أكايدان قتل سنهي بوقعي نازي أتحساس بازلو من نعوز تقفونا بيوكرين وكل ناي نازي ملكت زلو كلان تخدينهم
ህዝቢ የበሳብሱ ናብ ኩናት ተሳተፉን ኣለዉ ስለዚ እዚ ኩሉ ንሪኦ ዘለና ጥሕሰታት ክግበር ከሎ ዘጣቅዕ ዝነበረ ሓይሊ ሓደ መዓልቲ ዋጋ ይከፍለሉ እየ ኢሉ እዚ ኩሉ ድማ ኣሜሪካ ክትከላኸለና ኣብ ኣሜሪካ ተሓቢኡ እዚ ኩሉ ሕማቕ ዝተባብዕ ነይሩ ኤውሮጳ ማለት እዩ ኣሜሪካ ክተድሕነና እያ ካብ ዝብል እምነት ዝተበገሰ ምንባሩ እምበር ኣብ ነፍሱ ተኣማሚኑ እውን ኣይኮነን እዚ ኩሉ ፀርፍን እዚ ኩሉ ተንኮልን ዝኣልም ዝነበረ ልክዕ ከምዚ ሓደ ዘራይ ኣሚኑ መዓት ፀርፍን መዓት ነገርን ዝፍሕር ዝነበረ ትዘርየሉ ዝነበረ ድማ ኣጋጣሚ ዓዲ ቀይሩ ንበሎ then what happened to that guy I know ti ዝላኸፈ ዝነበረ ሰብ ድማ ብዓቕሚ ዘይወዳደሮ ተኮይኑ ወይ ዓዲ ክቅይር ኣለዎ ድሕርቲ ሓደ ወይ እውን ሂወቱ ከቢድ ክኸውን ከም ዝኽእል እዩ ጠቕላላ ሂወቱ ሳብቲ ካልእ ዝልከፍ ዝነበረ ኣብይ ክምርኮስ ኩሉ እዚ ንሪኦ ዘለና ድማ ሰርጌይ ላቭሮቭ ብኣገይሩ ይገልፀሎም ኣለዎ እዚ ዘረባ እዚ ድማ ናይ ብሓቂ ንዓታቶም ውርደት ደምፀን ኤውሮጳ ኣብ ከቢድ ሓደጋ ወዲቓ ከም ዘላ ዘርእየካ ኩነታት እዩ ብሴኪሪቲ ዓይኑ ክንሪኦ ከለና And both of them said that the EU stands by Ukraine, its territorial integrity and its sovereignty. So I'm sure that those are welcome messages in Kyiv. And this meeting in Brussels, of course, took place at the same time as the US-Russia talks in Riyadh. Was that on purpose, do you think? I know for sure that the Kellogg meetings have been long in the works, many weeks in the planning, and it probably for him just made sense to come on the heels of the Munich Security Conference. He's also going on to Poland and then to Ukraine, where he's expected to visit the front line. So that trip certainly is quite complex and has been planned for some time. Now, when it comes to Marco Rubio, he was already coming to Munich, going to Israel, and then going to Saudi Arabia and to the UAE after that to talk about ሕጂ እንታይ እዩ ዝበሃል ዘሎ እቲ ርክብ ምዚ ስፔሻል ኤንቮይ ኣብ ብራስልስ ዝካየድ ዝነበረ ልክዕ እቲ ናይ ኣሜሪካ ልኡኽ ምስ ራሽያ ኣብ ዝራኸበሉ ዝነበረ ሰዓታት ከም ዝካየድ ዝነበረ እትዮም ኣብ ስዑድያ እዚኦም ድማ ብራስልስ ማለት እዩ እቲ ኣብ ፓሪስ ዝነበረ ዋዕላ ወላ ሓንቲ ፍረ ኣየፍረየን ማለት እዩ so they are just ካብ ሓደ ኣኼባ ናብ ሓደ ኣኼባ ጃምፕ እዮም ዝገብሩ ዘለዉ እዚ ሰብ እዚ ድማ ወላ እኳ ስፔሻል ኤንቮይ ፍሉይ ስልጣን ዘለዎ እንተኾነ እቲ ዝዓበየ ዲልስ ወላ ኣብቲ ዝዓበየ ኔጎሲሽንስ እውን ኣያእተወን ኣሎ ስለዚ ቬሪ ሎው ሌቨል ሓላፊ እዮም ዝረኽቡ ዘለዉ ኤውሮጳ ዝኣክል ነዚ ስፔሻል ኤንቮይ ጥራይ ፕሬዚደንት ናይቲ ኮሚሽን ነዚ ክትረክብ ምኻዳ ጥራይ እቲ ባላንሳዊ ዝረኣየካ ማለት ዲፕሎማሲ ናይ ኣሜሪካ ተሪኻዮ ብዝለዓለ ፕሬዚደንት ኣሎ ኣብ ትሕቲኡ ድማ መይ ብትሕቲኡ እቲ ዝዓበየ ዝብልዎ ዲፓርትመንት ኦፍ ስቴት ሓላፊ ማርኮ ሩቢዮ ክኸውን ይኽእል ወይ እውን ናይ ናሽናል ሴኪሪቲ ኣድቫይዘር ናቱ እዚኣቶም ቶም ወሰንቲ ስልጣናት ዘለዎም እዮም ኣብ ዘበነ ዶናልድ ትራምፕ ወሳኒ ዶናልድ ትራምፕ ጥራይ እዩ ካልኦት ኩሎም ብዘይ ናቱ ካብ ናቱ ሓሳብ ምሉእ ብምሉእ ክውስኑ ዝኽእሉ ይኮኑ ባት ኤውሮጳ ፕሬዚደንት ናይቲ ኮሚሽን ምስ መን ትራኸባላ ምስ ሓደ ጁኒየር ትሑት ደረጃ ማለት ካብቶም ዝለዓሉ ይኮነ ቫይስ ፕሬዚደንት ይኮነ ወይ እውን ስቴት ዲፓርትመንት ይኮነ ካቢነ ይኮነ ፍሉይ ልኡኽ ጥራይ እዩ ስለዚ ኣምባሳደር ዓይነት እዩ በቃ ምስ ኣምባሳደር ትራኸብ ከም ዘላ ግደፍ ካልእ ሰብ ክረኽቦ ይኽእል ነይሩ ካብ ፕሬዚደንት ተኣክል ካልእ ኣማራፂ ስለዘይብላ ጥራይ ዓይነት ትገብር ዘላ እዚ ድማ ውድቀት ናይ ዲፕሎማሲ ናይ ኤውሮጳ ዘጉልሕ ኩነታት ጥራይ ኢና ንርኢ ዘለና ካልእ ትርጉም ክወሃቦ ዝኽእል ኣይኮነ Mideast issues. And I checked back on the State Department's website to see if there was any sign 5 days ago when they announced this that he'd be meeting the Russians at any leg of this trip. And there wasn't. In fact, all of the issues mentioned were directly related to the Middle East. So I think that probably came about very quickly, and it was simply convenient to have this happen in Saudi Arabia while he was already there. But the speed that this meeting has been scheduled is something that certainly is making the Russians quite happy and the Europeans quite nervous because they don't feel that there's been enough preparation for this meeting, enough consultations with the Europeans and, of course, with Ukraine itself. Terry, what do European leaders expect from that meeting between Rubio and Lavrov today? Well, Nicole, European leaders are going to be trying to read into Marco Rubio's comments that this is not a serious negotiation yet with Russia, that this is more talks about talks. Now, we don't know if he says that just to sort of calm down the fears and outrage from the Ukrainians and Europeans that they're not being included at these early stages. And we also don't know what Rubio and Lavrov are going to talk about with regard to potential sanctions relief. In statements both sides put out before this meeting, እንታይ እዩ ትፅቢት ናይ ኤውሮጳ ኣብዚ ጉዳይ እዚ ኢላ ምስ ሓተተታ መጀመርያ ኤውሮጳ እቲ ዋዕላ ምግባሩ ብፍጥነት ምግባሩ ንኤውሮጳ ከይተወከስካ ንዩክሬን ከይተወከስካ ምሳቶም ከይተዘራረብካ ዝኾነ ይኹን ከይገበርካ በዚ ዓይነት ፍጥነት እዚ ክግበር ብምኻሉ ተገሪሞምን ኣስደሚሞምን ኣማሪሮምን እዮም ኣብ ልዕሊኡ ድማ እንታይ ትፅቢት ናቶም ካብቲ ዝግበር ዘሎ ዝርርብ ድማ ብርግፅ እንታይ ከም ፅበዩ ኣይፈልጡን እዮም ምክንያቱ ማርኮ ሩቢዮ እቲ ሚኒስትር ጉዳያት ወፃኢ ናይ ኣሜሪካ ተደጋጋሚ ከም ዝገለጸሎም
እዚ ነቲ ክመፅእ ዝኽእል ርክባት ባይታ መጣጥዕ እምበር ኣገዳሲ ርክብ ኣይኮነን ዝግበር ዘሎ እዚ ነቲ ፋውንዴሽን ነቲ መሰረት ናይቲ ክግበር ዝኽእል ዲስካሽንስ ኣብ ደገ ምኽፋትን ምድልዳልን እዩ ነይሩ ኢሉ ግን እንተረኻዮ ድማ ኣገደስቲ ነገራት እውን ተሰማሚዖም ኣለዉ ኤምባሲታት ናይ ክልቲኦም ሰራሕተኛታቶም ክዕብዩ ላይን ኦፍ ኮሚኒኬሽን ክህልዎም ነቲ ኔጎሲዬሽን ድማ ብዕምቆት ንክሰርሕዎ ዝኽእሉ ታስክ ፎርስን ገለን ገይሮም ኣለዉ ስለዚ ድሮ እቲ ምንቅስቓሳት ጀሚሩ ኣሎ እቲ ስጉምትታት እውን ጀሚሩ ኣሎ ኤሮፓ ጠቕላላ ተረሲዖም ምዃኖም እዮም ንዕኦም ንምድዓዓስ ዝበሎ ጥራይ ክኸውን ዝኽእል እምበር ኣብ ኮንነሲ ይቕፅሉ ኣለዉ እዮም እትዮም ክልቲኦም ወገናት ማለት ራሽያን ኣሜሪካን ኤንድ ኤሮፓ ምንን ክብሉ ተኣኪቦም እውን ወላ ሓንቲ ሓበራዊ መርገፂ ክሕዙ ኣይከኣሉን ስለዚ again the game is pretty hard in ኤሮፓ ናበይ ገጾም ክኸዱ ክእሉ ካብዚ we don't know ብሓፈሻ ግን ንሕና ነቲ ዘሎ ንሕብረኩም ኣለና I hope ናይሎም ኣርስቲ ኣብዚ ኩሉ ክፍትነ ላይክ ግበሩ ሰፖርት ግበሩ ደገፍኩም ኣይተውሕዱ እናበልኩ ምዝያ ጽቡቕ ሰለስተ ነገራት ቀልጢፍና ከንዕርየን ከነስተኻኽለን ዘለና መጀመርያ ገንዘብካ ባንክ ዘሎ ንባንክን በርናዓኻ ይኮነን ዘገልግል ስለዚ ገንዘብካ ንጥቕምኻ ንክኸውን በቲ ንስኻ ትፈልጦ ብንእሽተይ ጌርካ ኣብ ስቶክ ማርኬትን ኣብ ካልእ ክሪፕቶን ኢንቨስት ክትገብሮ ፈትን ቁፅሪ 2 ጥሮታ ዝበሃል ድሕሪ ቁሩብ ግዜ ጠጠው ክብል እዩ ኣብ 20 30 40 ዘለና እቲ ጥሮታ ናይ መብዛሕትአን ሃገራት ፌል ይገብር ከም ዘሎ ኣብነት ናይ ጃፓን ፌል ገይሩ ናይ ካልኦት እውን ክስዕብ እዩ ስለዚ ብዛዕባ ቁጠባ መጻኢኻ ካብ ሎሚ በዓልኻ ዲዛይን ክትገብሮ ክትክእል ኣለካ ቁፅሪ 3 ድማ ትምህርትኻ እኹል ኣይኮነን ክንምንታይ ተማሂርካ ስለዚ ዓለምና ብቁልጡፍ ትጎይ ስለ ዘላ ማዕርያ ንክትጎይ ክንምሃርን ክንነቅሕን ኣለና ነዚ ዝሕግዝ ፕሮግራም ኣለና ተጠቐሙሉ ይብለኩም ቴንክ ዩ